Hello, Lai miphun dihlak hna, Chinmi vialte hna, nan umnak hmun cio in nan rak dam cio hna maw? Lungli Post in nan kut kan in tlaih hna. Tuzan lei kanmah US lei in cun tuzan lei zongah hi bantukin nan hmai ah kan rak lang ṭhan kho. Hi hi kan langh khawhmi zong Pathian thawng si. I tuzan lei tu bantuk kan rak langhmi a ruang bik cu hika hmun ah Mizoram ah atu lio ah lar ngaingaimi zei kan ti lai, idol tuahnak kong he pehtlai in ka hin kan u a simi ṭuanvo ngeitu pakhat a simi Benjamin he biaruah dingin kan rak i timhtuahnak le kan rak langhnak a si ti kha van chim ta ka duhmi si. I mi tampi nih hi kan biaruahnak an theih i an ngaih khawh cio nak hnga ding caah khan share ti bantuk zong kha rak kan bawm law tiah hika hmun in theihternak kan rak tuah ṭhan. Cun kan biaruahnak chungah kan lut colh ko lai i ka hin Benjamin hika hmun ah Lungli Post he biaruah dingin caan na kan pek caah khan na cungah tampi kan i lawm ti kha lunglawmhnak bia van chim ta ka duh. Le kan caan chungah kan lut colh lai i nangmah na sining minung tampi nih an hngal rih lomi, an thei rih lomi ti bantuk zong kha an um lai caah khan na sining, na chungkhar sining le na rian kong hei ti bantuk te kha na zaangfah tein na kan van kan chim ta law kan i lawm ko hnga. Ok. Kei ka min cu si Benjamin a si le tu Lawngtlai ah nupi le fa le he khua sa in kan um le ka rianṭuan mi hi tu ah Congsaza rian ka ṭuan le Lawngtlai ah hin in tu ah hin chungkhar he khua kan sa le fa pali tu kan nu hna kan neih hna le hna cun in tu ah hin Lawngtlai hmun ah an dihlak in khua kan sa ṭi hna. Siseh kan i lawm tuk na chungkhar he nan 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 chungkhar sining tlamtling tein na kan chimh khawh caah khan tampi lawmhnak kan nei. Le atu tan ah nan timhtuahmi idol kong he pehtlai in lut colh ko si law atu tan ah hi bantukin tuah nan timh tikah a min zei kan ti lai cu ti hihi min nan pe maw Lai Idol ti maw nan ti si lo ah zeitindah hihi min nan pek ning a si timi te kha chim awk ṭha lai maw? Si, a min ah Lai Idol tiah kan ti le hika Mizoram chungah hin Lai miphun hi tampi kan um ve. Cucaah cun kannih cu Mizoram chung um hmanh cu selaw kan unau le tampi nih hin in Lai fa Laimi an um ve ti hi a thei hngal lomi zong an um men. Cucaah cun in Lai Idol ti hi season 1 an rak tuah zongah Lai Idol ti khan nan rak tuah. Le tu season 2 nak zongah hin Lai Idol ti ṭhiamṭhiam a si ko lai. Siseh, kan i lawm tuk hringhran. Lai Idol tiin min pekmi atu dan ah tuah dingmi cungah kan in lawmhpi hna ti kha van chim ta ka duh. Le atu tan ah nan tuah dingmi Lai Idol hi zei zei ruangah hin dah nan rak tuah kan ti lai cu ti nan timh taktakmi nan target hi zeidah a si timi teh na kan chim kho hnga maw? Si, kan i tinhmi cu Lai bia le hla hi ṭhangcho selaw, ṭhanchonak lam hmu selaw, kan bia le hla hi Lairam khualipi Lawngtlai hmun ah hin hmual ngei selaw ti kan duh cemmi si le zeicah ti ahcun in tu ṭhangthar nih hin in kan Lai holh, kan Lai hla zong hi upat le vei lo hi upatnak cang zong kan thei ti lo si. Cun Mizoram i khuasami hi tampi hi cu Laiholh thei ko ṭung i a thiam ti lomi hna zong hi an tam le. Cucaah cun in hi Lai Idol nih hin in Lai hla, Lai bia le hla ṭhanchonak le Lawngtlai, Lairam khualipi Lawngtlai i hmual a ngeih khawhnak ding hin in hi Lai Idol hi kan i tinhmi a si. Si, a ṭha tuk, ṭha tuk, kan i lawm tuk. Cun teh, pahnihnak question ah zeitin atu tan in nan tuah dingmi hi khoika khua le khoika hmun ah hin dah na tuah na timh timi te kha teh a hmun te kha na kan chim kho lai maw? Si, Lawngtlai hmun ah kan tuah la. kan ti audition ṭangin grand finale tiang kha Lawngtlai hmun ah kan tuah la. Lawngtlai hi kanmah Lairam Laifa khualipi a si le cucaah cun in Lawngtlai hmun i kan tuah kha ṭha cem le Lawngtlai hmun ah audition thawk in grand finale tiang kha kan tuah lai. Siseh, kan i lawm tuk. Vaya hika hmun ah a rak kan ngaitu zong nih khan comment tete ah khan nan duhmi tete um si ahcun rak hal khawh a si lai ti kha kan van theihter hna kan duh. Le atu bantukin Laimi a si vemi Lai khualipi a simi Lawngtlai ah zeitluk in dah Laimi kan holh le kan ca tete ṭhangcho seh ti an duhnak le zeitindah kan i kilven lai ti duhnak te an langhtermi hi sawsawh si hrimhrim lo ti kha hika mipi nih kan theih khawh nakhnga ding zong kha kan duh ngaingaimi a si caah khan te kan duhnak zong siseh cun an tuah chanmi an duhmi zong a si caah khan rak hngalhpiak hram hna ti kha zaangfah kan in nawl hna i thazaang zong rak pe cio ding zong khan kan in sawm fawn hna. Cun next question ah van kal rih ko si law mah idol tuah nak ah hin ṭuanvo a ngeitu bik hi mi zeidah an si timi teh chim awk ṭha lai maw? Oh, si. Mah hi La Idol tuahnak ah hin in ṭuanvo a ngeitu hi tu i Lai hla dirkamhtu bu hi tu i kan bu min hi a si le cu pinah tu ah hin in ṭuanṭinak AT Vision he kan nei. Cun ramleng lei in kan nu le kan pa le Chin kip lei nih siseh hiti hin in a herh ning paoh in a kan bawmh le phaisa zong siseh tekhan in a kan kawl piak le nih nih cucu Lai Idol ṭuanvo a ngeitu ngan bik hna si. Si si si. Kan i lawm tuk hringhran. Ṭha tuk. An rak dirkamhtu hna Chin Thup zong hika hmun ah upatnak kan in pek hna ti kha van chim ta ka duhmi si. Le ringawn lei atu bantuk han idol nan tuahnak ah hin ringawn lei kam in hin teh ṭuanvo lak a latu ding ah hin mi zeidah nan nan thiah hna mi zei in dah ṭuanvo an nan lak piak hna lai timi te chim awk ṭha lai maw? Si ringawn hi kanmah Laifa Mizoram Lawngtlai i ummi ah hin in ringawn tum thiam hi an tam ve ngai le cucu kan bu chung i kan hruaitu Lai Idol ṭuanvo a neitu le hna zong hi ringawn tum thiam taktak an si hna le annih nih ṭuanvo ringawn lei khan lak la le lenglei ṭangin bawmchantu kha an um ṭhiamṭhiam ko lai. Si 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 kan i lawm tuk ṭha tuk. Hi bantuk in ringawn lei zongah lamkip in rak timhtuahmi zong tlamtling tein hika hmun ah na van kan thanh khawh le na van kan chimh khawh le tampi lawmhnak kan nei. Cun te hi hi sunglawi taktak in tuah cu nan tim va si kaw sunglawi tuk in na kan tuahpiak khawh lai ti zong cu kan zumhmi si. Mipi nih a langpar zong in teh van in zoh khawhnak hnga ding kha nan timh chem lai nan tam nan timh lam theo lai. I live leikam in tawlrelnak le live leikam in zei bantuk channel dah nan khi nan hman te hna lai timi te kha chim awk ṭhan lai maw ka in dah kan rak in hrawmpi khawh cio te hna lai timi te kha rak kan chim ta law zaangfah tein. Si, tuten Lai Idol kan tuahnak ding ah hin in tu i ka chim cia bang kan in KT Vision siseh, Chin Tip lei siseh, annih bawmhnak le ṭuanṭinak in hi Lai Idol hi kalpi cuahmah a si le a hram kan thawk in KT Vision nih Lawngtlai le hika Laitlang kan ti ko la cu mu Lawngtlai district i pe lo hin cun anih nih live kha Vision lei le YouTube ah khan in te khan in a thlah la le global ah hin cun in Chin Tube nih hin in an thlah la le Chin Tube ṭang hin in kan miphun vialte nih mah hi Lai Idol hi a hram thawk in grand finale tiang kha zoh khawh a si lai. Siseh kan i lawm tuk Chin atu kha global in cun Chin Thup nih thla la na van ti te. Si si, kan lawm tuk hringhran. Chin Thup ah global ramleng ah a ummi pawl hna nih cun Chin Thup tu in khan i hrawm khawh salai ti kha hika hmun ah van kan thanhmi si. Chin Thup tu ah atutan idol Chin Lai Idol an tuahmi cu kan i hrawm cio hna lai ti kha thawng an van kan thanhmi si. Kan lawm tuk. Leka hin ah biahalnak pakhat a rak ummi cu Lai hla dirkamtu bu hi a dirnak a sau cang maw ti si. A dirnak hi a sau lo. Lai hla dirkamtu bu hi ni kum hmasa khan kan dir colh si. Zeicah tiah cunin Mizoram chung um Laifa nih hin in kan bia le hla hi upatnak le hla zong siseh le sak zong hi zeicah a hlawh ti lo si. Zeicah kan ti ahcun in Laifa si ko ṭung hin tam zawk nih Mar holh Mizo kan timi pawl Mizo holh hi a hmangmi hi an tam zawk le cucaah cun in hi Laihla dirkamhtu bu hi dir u selaw hi kan Lai khualipi Lawngtlai zongah siselaw fakpi rianṭuan u selaw cuticun in kan bia le hla ṭhanchonak kan hmu lai i ti kha kan lungthin ruahnak ah a um le cucu hi bu hi kan hong dirnak chan a si. Si, ṭha tuk, ṭha tuk. Mizoram chungah hi bantukin Lai, Lai district, Lai, Lairam ti bantuk i deng khi Lai holh hi biatak tein nan kalpi mi hi upat awk nan tlak taktak ti kha. Cun le khi kanmah Lai holh lawng te nan holh khawhmi zong hi upat nan tlak tuk ti kha khi ka van chim ta leng. Cun Cucun ka hin next question ah khan si a kan zohtu vialte nan cungah kan i lawm tuk. Biahal duhmi tete zong kha rak hal khawh peng si ko ti kha comment tein rak ṭial u law kan in halpiak ko hna lai. Cun ka hin atutan ah zuamnak ah nan luhpi dingmi hla pawl hi thim ciami hna nan nei maw? Siloah anmah nih an duhmi hla paoh khi Lai hla a simi paoh maw? Anmah tein an rak i thim cio lai timi te kha teh zeitindah nan timhtuah piak ning hna a si chim awk ṭha lai maw? Si. Mah hi i zuamnak ah hin cun in anmah nih an hla duhmi kha an thim ko lai le an sak ko lai le kannih ṭuanvo ngeitu lei cun thim ciami kha a um lem lo. Nain top 10 ah hin cun in Phungkhat hna hi cu ṭuanvo ngeitu ṭangin thimsong ang deuh in kalpi zong a si men te la. Nain audition first round, second round ti ah hin cun in anmah an duhmi te kha an sak ko lai. Siseh, ṭha tuk anmah nih an duhmi te hla tu thim in sak khawh sak salai ti kha van langhtermi si. Kan i lawm tuk. Cu hika hmun ah online voting hna hi teh an tuah lai maw ti si ko he online in vote-nak hna um ve lai maw ti si. Si. Mah hihi khatlei ah online voting hi a ṭhat ngai ko lio ah a ṭhat lonak hi a tam deuh khi a si. Cucaah cun in online voting hi kan kalpi hi a ṭha la maw ṭha lai lo ti hi tu ah ruahnak hi kan theithiam ciah lo le nain kan kalpi lo deuh hi kan zumh le ka zawn ah khan judge ho judge ho i ṭha an ti ning le ṭuanvo ngeitu i ṭha ti dan in khakha cu kan kalpi te ko lai. Aw, siseh, a ṭha tuk, ṭha tuk. Si, a ṭha bik nan timi kha atu tan ah hin cun a ṭha bikmi kha si ko lai le ti. Nanmah nih nan zoh, nan zoh i a ṭha bik nan timi kha cu si. Ka hin next question ah kan van kal ṭhan ko lai i atutan hla i zuamnak ah hin Lai hla bak hi maw a si ko lai ti kha biahalnak ah a rak lutmi si le zeidang hla tete teh an i zuam lai maw Lai hla bak maw si ko lai ti kha biahalnak si leh awk ṭha lai maw? Si, ṭha tuk. La idol ah cun in Lai hla theng te kha an i zuam ding si ko. Zeicah ti ah cun in La idol ah Mizo hla van sa hna selaw a ngah ti lo cu mu. Phundang hla van sa hna selaw a ngah ti lo. Cucaah cun in Lai Idol a si bantukin Lai hla te kha i zuamnak ah cun sak a si ko lai. Oh, si Lai Idol ah cun Lai hla bak kha sak hau dingmi cu si ko le. Saya biahaltu zong kha zeitluk in dah zei kan ti lai nangmah biahal biahalnak tete kha an van ka kuat an van kuatmi chungah khan ka van lakmi kha si le ka van in halpiakmi kha si tikah khan ka zawn ah hin nangmah khi nangmah zong na fian tukmi a si ṭheo lai ti kha cu ka ruah ve ko. Biahal ding a rak ka kuami na cungah khan kai lawm. Keimah pumpak zong zeicahtiah ka khatte kha na van hal kharnak a ruang cu an sak dingmi na hngalh ko bu ah na rak halmi si ko lai ti zong kha ka van ruah ko i dirkamhnak bu a si ko caah khan thazaang pakhat zong a si ko ti kha na van langhtermi a si. Kan lawm tuk. Cun judge a ṭuan dingmi hi teh thim ciami nan nei maw? Mi zeidah an si lai timi kha teh ti awk ṭha lai maw? Si. Judge hi khat lei ah cun in tu i van chim a ruat cu kan ruat kan thim cang hna lo mu, thim ci an si cang le. Nain mipi hngalh i thawng van in thanh kha vei maw palh sual hna kha a fawi te le cucaah cun in judge hi cu ruah cangmi thim ciami an si nain mipi ah khan cun i thanh khawh kha a ngah deuh lo ka zawn te kha nan nih zong nih na kan theihthiam kan duh. Si si si. Si dik ngaingai mi si. Ṭha tuk ṭha tuk ko. A kan zohtu zong nih phundang ruat lo tein khaka zawn ah khan cun a biapi ngaingai mi thil a si ti kha a van chim ko caah khan te khaka zawn kha cu kan van nolh lem ti lai lo i a zei si hmanh ah pakhatnak pahnihnak le pathumnak kha cu just lo in cun ti awk ṭha tai lo ca khan um te ko lai ti tu kha hngal ko hna si law. Si atu atu tan ah hin teh i zuamnak ah hin nanmah nih a hlei tein singer thimmi sawmmi hna ti bantuk hin nan nei maw ti kha ka hin biahalnak a rak ra mi si. Okay. Si mah hi hi La Idol i zuamnak chungah hin cunin singer pawl kha an kan sawm rih hna lai lo le nain special night kan ti result phuan zan ah utu cunin guest singer kan ti mi pawl kha kan sawm hna la le annih nih caan ah kan hmanpi la le a nuam khawh chungin guest singer ho ha khan in caan kan hmang lai. Ṭha tuk, ṭha tuk. Si. Cu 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 cute mi zeidah nan sawm hna timi hna cute chim awk hnga ṭha lai maw? A ṭhat lem lo cun poi lem lo. Si tu ah hin in a caan zong cu a va sau rih lo mu. A caan a sau pinah tu ah hin in audition zong cu kan thawk rih lo le kha bantuk guest singer pawl kha cu caan an neih deuh tikah khin in kan sawm te hna lai tiah kan ruah. Oh, eh, siseh, ṭha tuk. Cucun teh, atu tan ah naite ah khan Chin Idol timi cu vai ah van tuah a si le tu kha zeithlan lawh ti zong kha tam deuh nih cun a theih zong kha pakhatnak pahnihnak la min han um cang maw ti bantuk zong kha an thei hnga maw ti zong kha ruah awk ka um le kei kei hna nih cun ka van thei deuh hna lo le maka kha atutan i Lai Idol tuahmi hi hin teh zeitindah pehtlaihnak le hnahnawhnak hna a um kho ding a si lai a um lai maw kan ti lai cu ti aa hngalh hna nan rak kal ve maw timi te kha nan tuah dingmi kong he pehtlai in ai dawn khan lai maw timi te chim awk ṭha lai maw? Si, Chin Idol hi tu na van chim le kan rak theih si ko le ka leipang ah hin cun in Chin Idol an tuah ti hi tam zawk nih cun kan hngal la lo le zeicah ti ahcun in chaklei pang kan unau le tuahmi kha a si ṭheo la le tikah khan in ka leipang ah hin cun in Chin Idol konglam kha kan thei setsai lo. Nain tu i kanmah LEKBK Khrihfa mino bu i an tuahmi thangṭhat caan nih hin in zeimaw cen hi kan caan ah hin aa lawh deuh caah hin in competitor kan timi aa zuam dingmi kha ka zawn te ah hin cun hnahnawhnak le velo hi cu a um kho ding thil hi si le khatlei pang ah mah cucu kanmah Lawngtlai bik kha si le tu i Chin Idol timi nih khan cun in hnahnawhnak a kan pek tuk kan zum lo. Si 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 vai ah tu bantukin khan zei kan ti hnga hnahnawhnak hna zeital a um sual hnga maw ti kha van phan ca khan ka van halmi si le a rak kan zohtu zong nih ruahzia kha rak kan thiam u ti kha zaangfah kan in nawl hna. I atu tan ah hin teh minung hi ai zuam dingmi hi pezat thlen si cang min a pe cangmi hi teh chim awk ṭha lai maw? Cun ka ka zawn ah khan minung kha khi mah zat timi khi rikhiahmi rikhiahmi hna nan nei maw? Si, ka zawn ah hin in tu zong kan ruahnak i ummi cu aa zuam dingmi hi cu Lai Idol ah kaa zuam duh ko timi kha cu i zuam a ngah viar. Le tu ah hin minung hi Lai hla biatak te i van sa i Lai holh van hmang khomi hi Lawngtlai district ah hin kan tam lo le tlawmpal te kan si caah hin in Tu ah min a pe ciami hin 50 mi 50 60 hrawng cu an si ve cang le tu ramchung siseh ramleng lei ṭang zong hin in pehpar in mah hi La Idol ah hin in i zuam khawh kha a si le cucaah cun in aho zong Lai miphun a simi paohpaoh cu hi i zuamnak zong ah hin in rak kan telpi u law a ngah ko ti kha tu zong ah sawmnak mah hi pehpar in kan sawm duh hna si cu. Hmm, si si si. Ṭha tuk hringhran atu ah tutan i zuamnak hi Lai hlasak zuamnak kha a si ko lai caah khan min a pe cangmi hna nan a ummi tampi nan um cang ti thawng kan rak theih i kan i lawm. Cun a dang zong nih min kha pek khawh rih a si. Min kha rak pe u law khi vei ah limit um lo caah khan minung tampi pek khawh si ko caah khan zuam khawh ding in thazaang rak chuah ve hram cio ti kha hika hmun in kan in sawm kan in sawm hna. Cun Cun hika zawn ah hin Lai Idol timi hi Chin timi khi a huap chih lai maw, zeitluk khi dah a huap chih lai timi te kha an question khi a si caah khan te khoi rak kan hal piak te timi um caah khan Lai Idol timi nih hin Chin timi hi zeitiang dah a huap khawh chih lai, a huap chih lai maw ti kha sile a leh awk hna a buaithlak tuk hnga dek maw? Na thiam ning paoh rak kan let ko law. Okay. Si. A zawn te ah khan in a leh nak cu tin in let ko ning law. Laimi zong cu Chin miphun tangah tho kan si. Mah hi kei Chin miphun ti ah hin in miphun hranghrang kan um hna le ah khan in tutan kan timhtuahnak ah hin in Lai Idol ah hin in Chin miphun a tampi nih cun in kan hlabia le hlasak zong sisel ka lei zong ah Chinmi ka sinak ti hna zong sisel kan duh ngaingai mi si. Chin miphun hi tampi nih hin in Chin van ti ah hin in a tangah miphun tampi kan um. Cucaah cun in khat lei ah ka zawn te ah hin in zawhnak a kan hal duhmi zong kha kan ruahnak kha vei lo pi kha va si cuang lo le ka zawn te ah hin in zeitin kan ti lai. Kannih zong nih hika ah hin in Mizoram i ummi Laifa nih hin in kanmah kan miphun sinak he dirkamh le kilven hi kan duh le cucaah cun hi La Idol zong hi kalpi a sinak a si le cucaah cun ni nikhat ah hin cun in hi federal i Chin miphun ti a kan huap ning zong hi a um te ko lai ti hi kanmah kan saduhthah thahnak zong a si. Takhan kan leh ko la mah ka bia kha cu. Hmm. Se ṭha tuk. A tlamtling ko. Na van kan leh ning ah khan tlamtling ko ti kha ka hmun ah kan van chim ta i a donghnak lei ah khan tu biahalnak kha cu a dang tete hal duhmi na um si cun rak kan kua rih ko. Kan in hal piak rih ko hna lai ti kha ka hin thawng kan in thanh hna i mah zuamnak ah hin Khi a hmun lawng ah khan si ṭheo lai ti. Online hna cun zuam awk cu a va ṭha lem lo le. Khi ramleng ummi hei ti bantuk tete cun ka dangdang ah ummi hna khi teh zuam zuam duh ah khin rak rat ahcun a ngah lai maw timi te kha question kha hung um ṭhan mi sa khan te a ngah lai maw? Tu tahchunhnak kan chim si ahcun ram thumnak a kal cangmi hna US te hna ti bantuk cucun khi Norway, Denmark ti bantuk Europe ram te hna kal cang hna pawl hna nih khin zuam duh ve hna selaw rak tlung in maw a hauh lai timi te kha biahalnak ah rak ra mi sa khan leh awk ṭha lai maw? Si. Khat lei ah mah hi konglam zong hi kan rak ruahnak ah khan a um ngai le zeicah ti ahcun chaklei pang ah kan unau le rambuai in tikhin in an um le annih zong i zuam duh hna selaw rambuai karlak ah hon le ve lo hna zong hi a har ngai ding thil khi a va si. Ti hna zong kha kan ruahnak ah a um. Cun tu in a van chimmi Europe siseh, Asia lei zong si hna seh, khat lei ah kan unau ummi vialte kha ramchung ramleng i zuam duhmi kha i zuam khawh ti kha kan cathanh ah zong khan a si le. Khat lei ah kannih lei hi online i i zuamnak hi kan tuah tuk lo lu mu. Ka zawn te ah hin in online i i zuamnak van tuah ding khan cun in kanmah zong hnahnawhnak le buainak he a kan tlunh khawh men ah khin kan ruah deuh le cucaah cun in a offline in tihin in Lawngtlai hmun ah audition round hi La Idol ah kaa zuam ko lai a timi nih cun i zuam hna selaw a ṭha ko lai tiah kan ruahnak a si. Siseh, kan i lawm tuk. Si a ṭha tuk ko. Le atu tan ah Lai Lai Idol nan tuahnak ah hin sponsor hi Chin Thup kha tuan deuh kha anmah zong nih tangka lei kam zong kha an kan bawmh ti kha na van chim rua ti khin ka ruah le kai palh dek maw? Cucun a dangdang te sponsor tuahtu bawmchantu an um maw timi kha chim awk ṭha lai maw? Okay. Tu Lai Idol project kan kalpi mi ah hin in kanmah Lawngtlai Lairam chung lawng ah hin in bawmhnak hi hal khawh a si lo caah hin in hi project hi project ngan a si caah ram lei ummi ram ṭha i ummi kan nu le kan pale sinah bawmhnak hi kan hal hna le a zeiti si zongah hi kan saduhthahnak hi tlam kan timhpiak ko tu u. Nanmah lo cun hi La Idol hi tuah kho hrimhrim kan si lo kan ti hna le Australia lei in ACC nih siseh bawmhnak a kan pek. America lei in kan nu le kan pale pawl nih tekhan in phaisa a herh ning paoh in a kan rak kawlpi ve le CBC USA nubu nih siseh Indiana Chin Women Fellowship nih siseh tekhan in bawmhnak phaisa hna a kan van kuat le kan i lawm ngai le hi La Idol hi ramṭha i ummi kan nu le kan pa thawngin hi La Idol hi tlam kan tling ko la ti hi tu i kan hmuh dan si le annih bawmhnak thawngin hi La Idol hi kal cuahmah an si ti kha tuzing caan ah hin ka chim duh le cu pinah tuzing i a kan zohtu vialte hi La Idol hi tlam a tlin khawhnak ding in khatlei ah nan thlacampinak zong kan herh lai. Cun cu pinah hi La Idol ah hin in phaisa zeimawzet liam haumi si caah khin in bawmh kan herhnak zawn ah hika hin nan unau Laimi kan um ve le ka zawn ah khan in bawmh kan herhnak phaisa a si maw keimah mah kha kha kut rak kan samh piak ve cio ulaw ti kha kan duh ngai le tuzing caan zong ah hin in kan in sawm hna si. Si, ṭha tuk. Kan i lawm tuk hringhran. A rak bawmtu vialte hna zong kha kan in lawmhpi hna. Lairam, Laiholh, Laica ṭhanchonak ding kha a si ko caah khan kan kanmah zong kan rak i lawm cio ti kha ka van chim ta i. Cun hika hmun ah audition khi zeitik in zeitik in a si lai, a taktak i zuam tik khi teh zeitik hrawng in dah a si lai ti kha biahalnak kha a hong um. Cu khawh cun pahnihnak ah khan a van pe ṭhanmi cu Minung tampi an hong si tikah khin minung tampi nih min an pek tikah tahchunhnak ah minung 60 zong va si hna sehlaw kha minung 60 chungah khan minung zeizat khi dah a voikhatnak ah khan thim an si lai. Minung 20 maw asiloah minung 30 maw asiloah minung 10 maw ti bantuk mu kha te kha chim awk ṭha lai maw tiah an ti ko he. Si si. Mah hi Lai Idol hi September nili hin in kan thok la le audition round kha aa zuammi an tam ahcun in audition round hi zarhkhat zong kan hmang kho men. Nain mah kha cu aa zuammi an tam le tam lo zir dan zong kha si ko la le nain kan tu ah audition kan von thok la le kal umtu ning ahcun in first round ah khan in mi 40 hrawng kha first round ah an lut te lai audition ṭang khan. Te khan in second round ah 30, top 20, top 10, top 5 te khan in top 3 te khan Lai Idol cu thim dan ding kha a va si le. Ka zawn ah hin in aa zuam dingmi kha an tam kha kan duh ngai le aho zong tu zong ah form lak khawh a si. Ka zawn ah khan in kan unau le ka lei i ralzaam mi zong si hna selaw ka lei ah hin in Lai Idol ah hin in aa zuam i hi program kan neihmi Lai Idol ah hin in chaklei pangṭang zong i aa zuam ding khan in kan sawm ṭhan dih hna. Si si ṭha tuk kan i lawm tuk. Cun atu tan ah min pek hi teh zeitiang dah a ngah lai? Min pek hi en date hna zeitiang dah a si hnga timi kha chim awk ṭha lai maw? Si min pek hi tu August tiang kan ti le nain khatlei ah mah khakha ve lo aa zuam duhmi i a rak thei hngal lomi an um si ah khan cun in ngaihthiamnak kha a um ṭhiamṭhiam ko lai ti kha ka zawn te khan in kan chim duh. Siseh, dawh tuk, ṭha tuk. Cucun atutan ah atutan ah Lai Idol tuahnak ding ah hin budget hi tampi a dih lai va si kaw, sponsor zong cu zeimawzat can va um tikah nan duh ning le nan timh ning in bawmchantu nih an in bawm kho hna maw? Siloah bawmh a herh rih ko dah timi te kha teh chim awk ṭha maw? Si. Hi Lai Idol project tu kan kalpi mi ah hin in phaisa tam tuk hi liam kan a liam ding khi va si. Cucaah cun in tu ah hin in kannih zong fund kan kawl cuahmah. Ramchung ramleng i kan nu le kan pa le kan u le nau sinah hin tu zong fund kan kawl kan kawl cuahmah i ka zawn ah hin in khatlei pang ah tuzing i a kan zohtu hna zong nih sisehlaw bawmh kan herhnak zawn ah hin in kut a kan samhpiak ṭhan ding kan in nawl hna le zeicah ti ahcun in tu i kan La Idol project hi project ngan tak a si caah tu i phaisa le beilo hi kan hmuhmi zong hi kan duh ve lo cu tlam a tling rih lo le nain kan nu le kan pa le i a La Idol ah bawmh an hau la cutin khatin ti i an rak tawlrelnak le ve lo a si zongah mah hi La Idol project ah hin ka chuahpi ve hnga ti kha tu zing caan ah hin in kan cah duh hna le cucaah cun phaisa zong siseh kan sian tawk te kan neih tawk te kha hi project ah hin in rak kan bawm ulaw tiin zaangfah kan in nawl hna. Si, ṭha tuk, ṭha tuk. Cucun te a donghnak lei ah tutan ah Lai Idol ah hin laksawng laksawng kan ti hnga maw? Laksawng te ko laksawng pek dingmi hi tuak ṭha lai maw? Pakhatnak, pahnihnak, pathumnak tiang maw si lai? Pei zat tiang nan pek khawh hna lai cun a zat te chim awk a ṭha hnga maw? Si. Mah hi tutan La Idol hi season 1 Lai Idol ah khan laksawng an pek hi tlawmpal cun a rak tlawm deuh. Nain tutan ah hin in hi Lai Idol hi kan miphun ṭhanchonak ding a si caah laksawng zong hi ṭha selaw ti kha kan nu le kan pa le i an duh dan kha si le cucaah cun in kanmah India phaisa in India tingthum pakhatnak nih a co lai le pahnihnak nih India tinghnih siselaw a pathumnak nih India tingkhat te khan in laksawng cu siam u selaw an ti le cucu tula idol ah hin in laksawng pakhatnak nih India tingthum, pahnihnak nih India tinghnih, pathumnak nih India tingkhat a ti khan in laksawng cu a si lai. Si ṭha tuk. Tutan ah hi bantukin Lai Idol i zuamnak ah laksawng zong na van kan thanh khawh le kan i lawm tuk. Cucu ting ting thum ting hnih ting khat ti ka si le an za ngaingai kan in lawmhpi hna. I si tuzan lei kan biaruahnak kha cu biahalnak lei kam khan cun kha vial deuh kha van si rih ko si law a dang tu hna nih hal duhmi um si ahcun comment tu an rak hal si le kan rak an hal piak te hna lai kan rak hal te lai i nangmah nih mipi sinah siseh Lai miphun dihlak sinah siseh forhfialnak kaan hnih khat tete khi thazaang peknak te le sawmnak te zong kha nangmah nih khan te rak tuah ta law biachim ding in khan te a tawisau khu cu a ṭha na ti ning in khan caan zalong tein khan ka van in pek lai i cu hnu ah cun kan caan kha kan ruahnak zong kha kan van dihter a dang question le sorry a dang khi biahalnak dang khi um lo si ahcun kan caan kha kan dihter pah te ko lai ti zalong tein khi caan la ding kan sawm. Si. Tuzing caan ah Lungmili Post nih tonbiaruahnak kan nih Lai Idol ṭuanvo ngeitu pawl na kan sawm le kan lung aa lawm taktak. Tuzing caan i a kan zohtu kan unau le vialte nan cung zongah lunglawmhnak bia ka chim duh. Le tuzing caan ah hin in request kan duh ve mi hna cu tuzing caan ah hika caan ka hung chuak lai ka ṭhu lai ti kaa ruah ah khan in biachim ding zong ka lungkil ah kaa ruah le cucu tuzing caan ah nan sinah hin chim ka duh le request nak. Lai kanmah Lai miphun Laifa Mizoram ummi hi tlawmpal te kan si le khatlei ah ram thumnak ram ṭha a phanmi kan nu le pa hi nan tam le nanmah hi hika Lai miphun zong nih hin kan i bochan taktak hna si ti kha tuzing ah hin in nan sinah chim kan duh. Cu pinah hika hmun ah hin in Lai hla Lairam chungah hin in Lai hla sak le Lai hla dirkamh zong hi khatlei pang ah cun kilven hna zong har ngaimi si le zeicah ti ahcun in tu ah kan unau le Mizo pawl siseh ram thumnak ram ṭha um phanmi nih zeimawzat nan rak kawh hna le khat lei ah hika lei Laifa ummi Lai hlasak thiam pawl kha kawh le velo kha a tir ah khan cun in a um lo nain naite ṭang khan in mi pathum Mercy Lalbiakchung le Bill Ṭhuchin Sang kha America lei nih tu an van kawh hna le tu an kal le ka zawn ah hin in hika Laifa Lairam chung ah hin in hlasak thiam tampi an um le mah cucu zaangfahnak tein rak kan kawhpiak hna u law khanih khan in ramthumnak a phanmi kan nu le kan pa i nan van kawh hna ahcun in hika hin in Lai bia le hla kha ṭhanchonak lam kha kan hmu ding zel ka si. Zeicah ti ahcun kan bia le hla nih hin in kan unau ram ṭha phanmi sinah hin in bia kan chim khawh, kan kal kho ti kha tampi zawk nih kan van theih hngalh la le cucu a biapi tukmi a si caah tu zing caan zong ah hin in hi Lawngtlai i kan hlasak thiam pawl Lai hla sami tampi hi an um ve le Cucu nan nakar te khan rak kan tenh piak u law caan te khan in sawmnak caan te kha rak kan neih piak kho tawn u law ti kha kan duh ngai i cu nih cun in hika hmun ah kan holh siseh kan hla siseh ṭhanchonak lam hi kan hmuh hrimhrim ko lai ti hi kan ruah le cun khatlei pangah tu i Lai Idol kan timhtuahnak ah hin in kan nu le kan pa le bawmhnak a kan pe cangmi sin hna seh an sin zongah lunglawmhnak bia kan chim i a kan pe rih lo i tu i kan bawmh ve ko hna la ti hna zong kha kan bawmh a kan timtu tete zong kha kan hngalh le kan i lawm ngai le tuzing i a kan zohtu hna zong nih hi La Idol ah hin in ka thawh ve si kaa tel ve si nan ti khawhnak ding khan in a tam um lo tlawm um lo rak kan chuahpi ve u law ti kha tuzing caan ah hin in a donghnak ah ka chim duh. Kaa lawm ngai. Siseh, kan i lawm tuk. A ṭha tuk biacahnak le nan nan timhmi nan khi nan target pi nan timh taktakmi zong kha na rak kan chim tikah khan ti a hlei in kan i lawm tuk. Zeitluk in dah Lai holh Lai ca hi Lai hla zong kan kilven le kan dirkamh a hau timi kha hi hi Laimi thinlung put a si awk cu a si hrimhrim mi a si caah khan ti kan i lawm tuk hringhran ti kha ka van nolh ta le cun America hin LHDB timi hi a long form in a saunak in zeitindah a si ti te khan va kan chim ta kho law kan i lawm ko hnga. LHDB timi hi. LHDB timi cu Lai hla dirhkamhtu bu ti si le tu i kan bu min hi a si le tu i La Idol project a kalpi mi bu hi kan si le Lai hla dirhkamhtu bu ti kha a tawinak in LHDB tiin kan chiah. Eh, seh kan lawm tuk. Lai hla dirkamhtu bu ah ṭuanvo a ngeitu secretary a kan ṭuanpiak liomi Benjamin C Benjamin he tuzan lei ah tuzan lei te ko si lo kanmah US lei in tuzan lei ah hi bantukin Lungmuli Post ah biaruah khawhnak ding caan kan hmuh khawh tlamtling tein kan ruah khawh i kan i lawm tuk hringhran i hmailei zong ah hi bantukin nan program a tlamtlin khawhnak ding ca siseh a karlak ah zeidang dang tete in thawngthanh a herhmi le chimphuan a herhmi te um si ahcun hika hmun ah Lungmuli Post ah zalong tein zeitik caan poah pehtlaih khawh i chim khawh a si ti kha hika hmun ah van chim ta kan duhmi si. Caan a kan petu zong kan i lawm i a kan zohtu vialte hna zong nan cungah kan i lawm tuk. Hmailei tu ah hi bantukin ton khawhnak caan tu um ko seh. Pathian thawng in kan tong ṭhan te hna lai ti kha hi hmun in lunglawmhnak biachim pa he tuzan lei kan ruahnak cu kan donghter rih lai. Kan lawm tuk hringhran.